Говорю, завтра вже не буде рибалки у нас, ребята. Ну, що це за діло? Поставте лайк, підпишіться на канал на наш. Як то канал називається? Слайк Матвійчук. Слайк Матвійчук, а мене Саша Полковник. Поздоровайся, Слайк. А вот я, привет. Закидываешь? Пошли ближе. Пошли трохи лето ближе. Одна потяжка була і то води ростуть. Скажите, ребята, красиво, сейчас весна началась. Где вы там? Кто там? Опа, закинул. Подожди, что в лесной, Слайк, посмотри, что в лесной. Дека она скривилась трохи. Вона так і була. Ну, я помню, что она была... Спеціально, щоб грала. Чтобы грала на дудочке. Щоб гра була. Понятно. Опа. Дивіться, тут і раки є, такої поки не видно. Рака вон де ловить. Он де люди... Сейчас, где они, эти люди? Он де человек сидит, сейчас будет ловить раков, вон. Пусто. Встаем. Ты кидай, подожди, я покажу, когда мы людям. Ребята, мы хотели рассказать, я хотела вам рассказать, что мы зимой тут опускали раков. А куди ми пускали раков? Возле дома. Мы пускали раков возле дома, там человек их чуть не поймал. Ну, хочет сейчас поймать раков люди. А сейчас их, ну, сейчас не сезон раков ловить. Уже прошел. Ну, уже прошел. Розпилить. Надо летом так само, як і рибу надо летом. Ну да, но есть такой специальный закон. Ну, всем на законы наплевать, я так скажу вам. Потому что, ребята, всем на законы тупо А ты наплевать. вещи забирать будешь? А что, хоть там стоять? Нет, может и красный. Блин. А камера куда? Ладно, я сейчас пойду-ка, возьму-ка вещи. Да, ребят, подписывайтесь на канал Саша Полковник. И на канал Слайк Матвійчук по-английски. Сейчас вот мы все вещи свои. Ну так, типа, приехал типа, так на пикник. Ну, заодно и порыбачить решили трохи. Сейчас, дайте чуть-чуть соснять. Ну, все, это сейчас я сейчас иду в сайт. Да. Если кто-то хочет, мы можем. А вам... Ну, кто хочет поехать, например, с нами. Мы нам разрешим. Да, тут еще были родители. И все. И все. Владимир, короче, дядька один приезжал. На блесну. И на блесну, и на шею. На резину. Давай закидывай. Она воблит. А ты так близко кидаешь, а дальше ты не кидаешь. Сделал, что одна близко? 4 минуты идем. Ну, я там еще. Или закуну. Так моя сейчас сонце тут моя не білить, так і все. А ти що, хочеш селфі зробити? А? Селфі зробити? Не. Видео снимаю. Давай-ка. Закидывай. А ти раки мені розкинеш? А? Розкинеш. Дайте. Я колись теж був, ловив. А ти давно не ловив. А ти хоч одну штуку ловив? Не, еще. Та ні? А, то ти не знаєш. Ну да. Ух ты. Весна. Не, так, такие
Звук типа. Давай. А що ви їм тут ловите? А чи не- Та ми переходимо вже. А ти остався. А то з мостика пробували. Да. По вещам, Саша. А ти що, лівша? Я правша. А що в тебе ці не проект ловиш? Ему так уже Левой закрылось. держу, правой кручу. Да. Правильно. Ти поки ще не навчився, скажімо так, просто... О, а що ж тебе фрикціон зажати? Оцей фрикціон може бути зажатий. Сзади. Це я знаю, що ззаді. А знаєш, для чого фрикціон? Щоб риба могла свободно. Так, вона тобі не обірвала оце все. Якщо щось нормально попадеться, воно тобі зразу обірве. Вона перед тим як ловить, то ти його настроїть. А як йдеш додому, то його треба опускати, щоб він зажатий не був. Тому що він тебе, і за те, що він зажатий, він тебе працює так рибками. Знаєте, яке? Але як для мене, мені кажеться, для щуки це леска сильно тонка. Ти її тільки ну, Да нет, це я просто засічеш, первый раз. і вона тобі зразу обірве. Вона різки робить різкі привички на ту сторону. Портфель. Мене на мені портфель. Да, портфель. А ти стала? Бери. Не, не отпускай. А. Не надо отпускать. Держи. Саша, думаю, Там я твоя. вот такую лучше буду поставить. Вона все одно, що та біла. Ти візьми оцю лучше, це тут бачиш хвостик красненький, то вона лучше буде. А крім цього постав зараз сонце свіже, ти постав якусь жовту, якусь темну, зелену, ще якусь. Я понял. Тому що зараз сонце свіже, вона буде, може відпугувати і наоборот. Не пробувати, вона всякі ці бльоски. На, І не подставь. нам стоять на одному місці. Іди там пробуй, Я там. понял. везде. Заховай. Кого? Заховай. Давай, калаш. Положись. С другой стороны. Давай-ка. Сейчас поставлю штатив. С той стороны? Не. Вона ще вже весна, вона повинна на нерест піти. Ну, по-моєму, це тільки озеро, а це стьоп на болоті. Славик, ти що там сзади тебе? Подивись. Вона знімає? Да, снимаю. Я так уже дошел. Бери вещи. А он не убрать, он там стоит. Я стоит там. Ой, зачем я добавил? Фокус на ярость. Ребята, вот советы вам давались. Ёп, макарёк. Ребята, скоро будете туда-сюда ходить. Да, тут камера у меня еще. Да, тут скоро заколеваюсь ходить туды-сюды. И все. Сейчас возьму-ка вещи и пойду. Велик хай там стоит спокойно. Себе все это. Я иду как... Так, опа. Славик, я себя нормально снимаю? Славик, Славик.
я все равно это с собой сниму. Здрасте. Здрасте. Там мой велик стоит тут уже. Так иди забери. Чим, блін, мене? Ну так Штатив? постав, на велик повесь. Сейчас я покажу штативную камеру. Ты плесну положил рюкзак. Нет. Ребята, подождите, сейчас видео.